Yafikanso program ya Hymns of Hope imene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Tipereke moni waino mzathu amene mmatisatira Sunday ngati buno nthawi ya 7 koloko. Makhawa ine potisatira program ineyi kwa mzathu amene mutisatira kuchokera ku Chikhwawa, kuchokera mchigawo chakumwera, chigawo chapakati, maso mchigawo chakumpoto, monire kumeneko kwa madzulo buno. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye program ineyi timakhala ndithu pasani nyimbo zosiyanasiyana zopereka chiyembekezo. Ndiye musiku lalilonse takukonzerani nyimbo zopereka chiyembekezo, ndipo posayidwa apa tikhala ndithu tikuchita nazo. Ndiye mundilole bwanji kuti kuyankhulaku nditayima kaye ambiri manena tiya nyimbozo. Ndiye mundilole kuti nditayima kaye tiyambe kuimba kwa Nsewa Future Amo, nyimbo imene kuti pakakhala chikondi. Nyimbo imeneyi ndikoyamba kutifika program ineyi ya Hymns of Hope. Chikondi banjamo akalamu ntendere akakondana nyumba muri chimwemwe akakondana libeso madano akakondana ana onse akondwa na vela soma kolo moyo wao ukondwa kuimba kumeneko kwa Nsewa Future Amo akuti pakakhala chikondi. Chikondi chikapezeka ndithu pamalo amene kugwirira ntchito amakhokoma. Banja kumene banja limakhala lokoma, kaya ku business kumakhala kokoma. Nkhani yake pakakhala chikondi. Chikondi ngati palibe ndizovuta malo amene kukhala kokoma kwambiri, chifukwa chikondi ati chimamangirira zonse. Chikondi chimakhazikitsa zonse ndithu m'malo mwake. Ndithokoze kuimba kumeneko kwa Nsewa Future Amo, nyimbo imene yangotifika kumene program imene ya Hymns of Hope. Nyimbo sadira imene ifike program imene ya Hymns of Hope ndikuimba kucha kwa Wonder Voice Choir. Wonder Voice Choir ili pasa nyimbo akuti ine ni njira. Ine njira Osata
Kuyimba kumeneko kwa Wonderful Voices Choir, nyimbo bina kuti ine ni njira. Kulifikanso koyamba program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tisaiwale ndithu kuchita subscribe chifukwa pa channel chathu cha VNV timakhala ndi nyimbo zochuluka kwambiri. Ndiye ngati tikusatira program ine ya itizikhala kupitirizabe kusatira ma program osiyanasiyana kuchita subscribe ndiyoti zichita bwino. Nyimbo satiranso imene tifike program ine ndi kuyimba kuja kwa Lalas to Heaven, nyimbo ina kuti Pasidya la Mtsinje. Pasidya la Mtsinje lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Pasidya la Mtsinje lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Pasidya lija lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Pasidya lija lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Tizayimba nyimbo anza tumonga timbila muife katatariyapo Yesu saliyapo naluso anzatu muzayimba nyimbo chikondwerero cha muyaya. Tizayimba nyimbo anza tumonga timbila muife katatariyapo Yesu saliyapo naluso anzatu muzayimba nyimbo chikondwerero cha muyaya. Pasidya lija lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Pasidya lija lokongola zafika koleti mikuyimba nyimbo pulumusi wa bwinoyo wantendeleyo chikondwerero cha muyaya. Kuyimba kumeneko kwa Lalas to Heaven, nyimbo ina kuti Pasidya la Mtsinje, kulifika mkatikati ma program ine ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo imene itifikenso kwa nthawi yoyamba mu program ine ya Hymns of Hope ndi kuyimba kwa kulija kuti maso ndi maso kuchokera komwe kuthekerani. Komwe kuthekerani, nyimbo ina kuti Nambuye aidha. Zinatengera nthawi ndithu kuti ndidziwe mamene Nambuye aidha akunena kuti Ambuye abwera. Nambuye aidha vela boya vati boda oniva amoyo ninapangana masika moyo kumala bolino dai no unana na mudo koma bala kawe kala mokonze ya koma bala kawe kala mokonze ya koma bala kawe kala mokonze ya. Nambuye aidha vela boya vati boda oniva amoyo ninapangana masika moyo kumala bolino dai no unana na mudo koma bala kawe
Koma balagawe kala waponze ya. Koma balagawe kala waponze ya. Koma balagawe kala waponze ya. We are Ida, Vela Boyava, Oda Boniva Amor, Ina Batana Maste, Kamoyo, Omana Borino, Do Nanamo, Do, Omambala, Kawe, Kala, Yamalawi, Omambala, Kawe, Kala, Yamalawi, Omambala, Kawe, Kala, Yamandala, Koma miyovano di kale okoze ya. Adelite, Koma miyovano di kale waponze ya. Onanga, Koma miyovano di kale waponze ya. Makulone, Koma Miovano, Kale, Yamalawi. Koma balagawe Kuyimba kumeneko kwa gulu la maso ndi maso kuchokera kuthekelani nyimbo nakuti nambuya aidha ambuya akubwera chofunika ife ndithu tikhale okonzeka ndosamalisa. Program yake ndimene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa inu mzao tamene mango tipeza kumene tupaseni moni madzulo buno kulikonse kumene muti sitikudziwa kuti ya program imeneyi ikusunthani modani komanso nyimbo zimene takuwuzani musabata limeneli zikusunthani modani. Ndeti mabwera pano sikungati lero ndipo program imene mungamata izonse mumakhala ndi ine Philip Nyirenda. Nyimbo ina imene tifikanso program imene ndikuimba kuja kwa gulu la Philadelphia, nyimbo inakuti mwazi wanu. Mwazi wanu sasa kaleba mutu batu. Mwazi wanu sasa kaleba mutu batu. Ngati kuli kufanza fe kusamba wanu. Kuimba imani ola lika nini kwangu. Mwazi wanu usaza kaleba mutu batu. Mwazi wanu sasa kaleba mutu batu. Ngati kuli kufanza fe kusamba wanu. Kuimba imani ola lika nini kwangu. Mwazi wanu usaza kaleba mutu batu. Antu wakunene fiata ugana za jisusa. Ife dina motenga wanene liona dina lapa. Dinu mukumbatenga ola bisa masiku osiriza. Mwazi wanu usaza kaleba mutu batu. Antu wakunene fiata ugana za jisusa. Ife dina motenga wanene liona dina lapa. Inu mukumbatenga ola bisa masiku osiriza. Mwazi wanu usaza kaleba mutu batu. Sosonyeza kuza kwa Yesu zakwanisiba. Zayakajani kwa siku la jiwelu.
inu mukumbatenga olabisa masiku osiriza mwazi wanu usazakale pamutu patu antu akunene fiatsaukana za chisusa ife tinavotenga wanene liyona tinalapa inu mukumbatenga olabisa masiku osiriza mwazi wanu usazakale pamutu patu Saulo chifambayo anasintika ntima mwazi wanu usazakale pamutu patu Davide chikololo anasintika ntima mwazi wanu usazakale pamutu patu Zakeyu wakubayo anasintika ntima mwazi wanu usazakale pamutu patu tose tili panofe sikisintika ntima tikambaza utenga tikuumiza bemitima mwazi wanu usazakale pamutu patu tose tili panofe sikisintika ntima tikambaza utenga tikuumiza bemitima mwazi wanu usazakale pamutu patu mwazi wanu usazakale pamutu patu kuyimba kumeneko kwa gulu la Philadelphia nyimbo imene kuti mwazi wanu kutifika mpulogalamu imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tikaona nthawi apa iyayi nthawi yafika kumalechereche ndithu timamalizira pamenepa kuti tipaseni mpata onera mapulogalamu ena osiyanasiyananso pano pa VNV Media TV. Nyimbo yomaliza imenenso ndi kwa nthawi yoyamba kutifika mpulogalamu imeneyi ya Hymns of Hope ndikuyimba kucha kwa Dingalizwe nyimbo imene kuti Azadi. Nyimbo imeneyi ndi imene timalize programu yathu ya siku lero ya Hymns of Hope. Monga matali yonse programu imeneyi mumakhala ndine Philip Nyirenda komanso cameraman Brian Katumba. Tikufunirani usiku upambana mwakoma nonse. Pirizani kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Good night. Utenga wa bwino patsikoli Ambuye Yesu akudza tikonzekere pakubweraye pakutsika mu mitambo Samaso wazu wanso